E ngā mātāwaka o te motu whakakukū mai rā ki Tāmaki herenga waka, ki Tāmaki herenga tāngata. Inā rā ko Eke Panuku tēnei e rere arorangi atu nei ki a koutou i tēnei pō. E hika mā, kua eke nei tātou ki te puhi taioreore e hoa, Kua eke te wā. Āe, e tika rā koe e kara e Te Aorere, kua eke te wā, nau mai whakatau mai ki tēnei taiwhanga o LPL Studios, ki roto nei i te pourewa teitei ki te pokapū o Tāmaki Makaurau. Arā, mātua rā, me mōhio kehokeho ai koutou, ā, ka whiu arorangi tēnei hōtaka, tēnei whiringa toa ki runga i a Twitch, ā, raua tahi ko Māori Plus. Āe, tika tāu e hoa. Me te aha, koinei te whiringa toa. I mua i tā tātou uru ki ngā mahi o te pō nei tēnā kia hoki kōmuri te titiro ki te tūāoma i tae mai ai tātou ki tēnei wā. E kite rā ko wai ngā tino kaitākaro kēmu o roto i te ao Māori. And apparently, ko koutou tērā. Ko mutu, ko mutu ahau. Pai tū, pai hinga. Kei roto anō i te ingoa tōnā whakamāramatanga, arā, ki te toa, ka pai tū, ki te pai hinga, e hoki ana tētahi ki te kāinga. Tata, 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 eh? Āe, e hika mā, arā te kōrero ruia te taitea kia tū anake ko te taikākā i te tīmatatanga o tā tātou hōtaka 10 katoa ngā kaiwhakataetae. Kua ruia te tokowaru, Tokorua e toe ana e hoa. Āe, erangi, kātahi te kounga otirā te pūkenga rau o ngā kaiwhakataetae katoa i hono mai ki tēnei kaupapa otirā tēnei hōtaka o Eke Panuku. Heoi anō, ko ngā tokorua i manawa kuaka ai kia eke ai ki runga i tēnei whiringa toa, ko Te Irimana me Dominic. Āe, kāti, e hika mā, kua tae mai tēnei tokorua i mua i tā tātou tūtakitaki tā tātou kite e pēhea ana rāua kia titiro ake rā tātou he aha rā Te taonga e tātāwhai nei rāua i tēnei pō. Ko te waimārie ka whakawhiwhia ki tētahi PS5 e 2000 tāra me te NFTiki whakahirahira katoa. Ko wai ka eke? E hoa, te āhua nei kua tae mai moata te te Kirihimete i tēnei tau mō tētahi. Āe, e kare. E hia kē nei ngā, ngā taonga ka whakawhiwhia i te toa mō tēnei kaupapa, he PS5, he 2000 tāra, he NF tiki. Nā reira, um, ai, tarea te wā ka kitea ko wai ka toa i tēnei kaupapa. Āe, kāti, e hika mā, kua tirohia e tātou te paraehe, tēnā kia titiro ake tātou ki te tokorua e tuki rae ki te rae ana i tēnei pō, ko te irimana tērā e tuki atu ana ki a Dominic, me te aha e hoa, te irimana tāku i kite ai te roanga o te terenga nei, ehara i te mea he kounga anake tana tākaro i ngā kēmu, engari he taunga ia ki te ao pouaka whakaata, ki te ao pāpāho, nō reira kua tino tau tana wairua i mua, i muri hoki i ngā kāmera. Mm, me huri atu ki a Dominic, ā, ko ia i ahau i mātakitaki i a ia o roto nei i tēnei terenga, He hōiho, ā, mangumangu taipō te hanga a te āhua i a ia e takahi ana o roto nei i tēnei kaupapa otirā i tēnei whakataetae. Ā, erangi, ā, e hoa, tēnā pea ka tini te tai, ka huri te tai, ā, mō rāua tahi e whai wāhi nei ki tēnei whakataetae. Āe, tika tāu, e hoa, tēnā, kia hoki kōmuri te titiro ki ngā aupiki, ki ngā auheke, ki ngā wai tuarangaranga i kauria e rāua i te roanga o te terenga nei. Ko Dominic Takei Haeta tōku ingoa, he uri tēnei nō Tūhoe, Tūwharetoa, nā Te Kaununu ki Wairarapa. Kia ora. close mates for since the start of high school. That's when I first met him and we've just been together all, all, all throughout the years. Ā, ehara ia he hoa ināianei, he hoa, he hoa riri. Ka noho tonu mai koe ki tēnei hōtaka o Eke Panuku, nō reira ka tukuna anō koe ki roto i te taiwhanga, tēnā, haere koe. I kī kē ahau, he whakataetae tēnei, nā reira Jermaine, kia pai tō haere ki Akarana. Tohunga koe. Ka pai puakēhi! Hīkaka ana ahau nā te mea ka haere au ki te whiringa toa, te irimana. Mauri ora ki a tātou te iwi, ko Te Irimana Piau Toru taku ingoa, he uri tēnei no roto mai o Tauranga Moana, Te Whānau-a-Apanui, ā, e mihi ana ki a tātou katoa, kia ora. Kei te pēhea ngā kare ā-roto, my bro? Te āhua nei kei a tātou tētahi tira, ka noho muna nei i waenganui i te whare, ā, nō reira, ia, koia tātou. One's gonna be Te Irimana. Nice. Nice. Oh, cuss, it's 12-7. Guru Lucky. Katahi anō a Dom ka wikitoria i roto i te taiwhanga paetū paehinga, e mihi ana ki a ia, koia ka haramai ki taku taha ki ngā whiringa toa, ki reira ka kite ko wai ka eke panuku. I tēnei tokorua, Kua tae mai ki te taiwhanga e menemene ana te āhua nei e tau ana ngā wairua, heoi ka hoki ki tērā whakatauākī e kī ana, kaua mā te waewae tūtuki engari mā te ūpoko pakaru. Kua tae mai rāua, e tau ana i tēnei wā, engari kōrero mai mō ngā tūtukitanga waewae, mō ngā taunahua i tūwhitia e rāua. Ā, i kitea i ngā, i ētahi o ngā hihiringa, otirā i ētahi o ngā aupiki me ngā auheke mō Dom rawa ko, rāua tahi ko Te Irimana. Arā, ko ngā kēmu, ā, i tākarohia e rāua tahi otirā e te katoa o ngā kāhui whakataetae o roto i a Eke Panuku. Ko ngā kēmu pēnei i a Street Fighter, NBA 2K22, Gran Turismo, ā, Crash Racing, ā, me Rocket League. Erangi, ā, i tīpakohia, ā, ko tēnei kēmu o NBA 2K22 hei kēmu whakamutunga, ā, mō tēnei whiringa toa. Āe, tika tāu e hoa. Me te aha, i tae atu koe ki te kōrero ki a rāua, tēnā kia tirohia e tātou ō rāua whakaaro me ō rāua kare ā-roto, kare ā-roto i te i mua i tēnei tukinga. E kara e Te Irimana, ā, kua tae koe ki ngā whiringa toa, pēhea te wairua? Āe e hoa, e, e pai ana te wairua. Ā, ehara i te mea i, i te tino āmaimai ahau i tēnei wā, ā, e hikaka ana au ki te ruku i roto i tēnei o ngā pakanga, ā, Yeah. Pai ana te wairua. Mōhio kē koe, ā, he aha te kēmu ka tākarohia e koe me Dom i tēnei pō, arā, ko 2K22 tērā, ā, kua whai wā koe ki te whakaharatau mēnā āe, he aha tō rautaki kia eke panuku i te pō nei? Ā, i whai au pea rua hāora ki te, te parakatihi, ā, ehara i te mea i pai ake aku pūkenga, engari, ā, ko taku rautaki, ā, kia ārai te pōro, ā, And yeah, pakanga mo te hemo tonu atu. Ā, pātai whakamutunga, ko wai tō tino tīma o roto i te NBA? Ehara i te mea he tino kaimātakitaki ahau o te NBA, engari um, e au a ngā Lakers. Kia ora. Tēnā koe e kara e Dom. Nā, pēhea te wairua otirā pēhea ngā piropiro i tēnei wā? Hū, āhua āwanawana, āhua mataku hoki, ā, nā te mea, mōhio pai au ko Te Irimana tētahi tangata purei kēmu, ā, ki ōku nei whakaaro, ā, ka pai haere, ka pai haere te mahi. Kua whai wāhi koe ki te whakaharatau, ā, ki te tākaro raini i te kēmu o NBA 2K? Ā, i paku whakaharatau ahau ki ōku kaihana i te wā i, i Taupo ahau, ā, ko te kēmu ko 2K21, Ā, nā te mea, ā, so, kua āhua tīni ngā buttons, āe. Nā reira, he aha tō rautaki kia eke panuku ai koe i tēnei pō? Ko ōku rautaki, ā, ki te mahi i ngā rautaki i whakaharatau i ahau i ngā pō. Āe. E hoa, ka mātaki au i ērā uiuitanga, te āhua nei tau ana ō rāua wairua. Tēnā pea i roto i te uiui rā, erangi ko tāku ki tērā, he rūkahu te tokorua rā. Tā mea, he kotahi marama te roa mō te whakaharatau, ā, kia tae atu ki te pito mutunga mō tēnei kaupapa o Eke Panuku, nā reira, ki ōku nei whakaaro, otirā ki taku matapae, i whai wāhi te tokorua rā, te Prakati i ao te pō, pō te ao, ā, o roto nei o ā rātou pā kāinga, ā, mea rawa, mea rawa, nā reira, āe, e kitea ana e tau ana, erangi ko tāku, he rūkahu. Āe, koia e hika mā, tēnā, kua tae te wā kia tiri kohu iho tātou ki te taiwhanga o ngā Brooklyn Nets, ko rātou e whakakanohi nei, e whakamanuhiri nei i tēnei kapa o ngā Golden State Warriors me te aha, ko te irimana tēnei, kei a ia te pōro hei wāhi ake i tēnei tukinga, Simmons tērā. Pingapinga ana i te pōro ko puare mai te āputa me te aha ko te ika i te ati ka whakawhiwhia ki a Te Irimana. Āe rā, e nāianei kei a Dom te pōro hoino, ā, ki tāku āhua, āhua koretake te kōwhiringa o Tīrimana kia tīpakohia i ngā Nets, tā te mea ko Golden State tērā i kapo, i toa i te Grand Final mō te poitokohu mō tēnei tau, nā reira, āe. Parau, karekau he kupu mō tēnei wā. Āe, koia. Nō reira, ka kite ake tātou, anei ngā toa whakaihu waka o te tau nei, whiuwhiu haere ana i te pōro me te aha, mōhio nei tātou, Steph Curry, takoto noa, kai parāoa noa iho tērā step back. Kei a ia ngā piro tuatahi mō ngā Golden State. He splash tērā e ai ki te lingo o roto nei i te NBA. Hoi nō, āe, he tīma kakari a Golden State i tēnei wā, ā, reira anō te step back, whiua atu ki a Thompson, ā, arā, kei roto i te kī. Āe, koia, e hika mā, ka kitea atu tātou i a rāua e kanikani ana ki waho, ki te rārangi toru, heoi, i roto kē te āputa, anei a Kyrie Irving, tērā i kōrerotia kāore i tino eke tā rātou kapa ā-kapa i tēnei tau, i a tātou ka kite i te hāmenetanga tuatahitanga o tēnei pō, ko Drummond tēnei, Ka whiu i ngā whiu hāmene, me te aha, takoto noa kei mua te ihu o te irimana. Mā te piro kotahi, rima ki te whā i ēnei meneti tuatahi o tēnei hauwhā tuatahi me te aha, Steph Curry tana tuarua o te pō, kāore i tika tatauri, heoi ka puta anō, ā, ko Kyrie Irving tērā e kōkiri ana, māmā noa iho te whai pākete. Āe rā, ā, Ko ia tērā i tino pai o roto i tōna huringa mō te, mō te Nets i tēnei tau. Heoi anō, o roto nei i te kēmu, kei a ia ngā trīki maha e ai ki, e ai ki a au e mātakitaki ana i te kēmu rā. Arā, ko ia anō tērā e oma atu i runga i te kōti, kanikani ana, Āe, koia, nō reira, ka kite ake tātou. Anei, a te Irimana me ngā Brooklyn Nets, heoi, kua kotiti, ka hoki anō te pōro ki ngā Golden State Warriors, e whakahaerehia nei e Dominic me te aha! I ngana a Klay Thompson mai i te toru, heoi, I reira! Kua puare he āputa ki tērā atu taha o te kōti, ka whakawhānuihia te āputa, iwa ki te whā, Te āhua nei kei te āmaimai tō tangata a Dominic i tēnei wā e hoa. Well, ko tōna ingoa kārangaranga nei o roto i te terenga nei ko, ko Dominic Toretto. Erangi, mō te tākaro pōitu kohu, ko Dominic Pōturi tā te mea e tiro ana ki ngā piro, ā, e hoa, whā ki te 11. Āe, me te aha, ka whānakohia te pōro. E rua ngā whānakotanga, nō reira ka hoki anō ki a Wiggins. Ko Dominic tēnei, ko ia e whakahaere ana i te kapa kahurangi. Ka kōkiri ki waenganui e rapu nei i ngā kaiwhiu mai tawhiti. Jordan Poole tēnei, kotahi hēkona, kore hēkona e toe ana me te aha kāore anō kia tau ērā kuru mai tawhiti. Yeah well, ko Draymond Green tērā, ehara i te tangata whiwhi piro ā, ki waho i te rārangi, nē? Koia. Ehara ia i te, he tangata three point shooter. Hoi nō, ā, anei a Te Irimana, ā, kei a ia te, te pōro ināianei. 11 ki te whā, ā, kei tawhiti pea ā tōna haerenga o roto i tēnei kēmu. Puare a Curry me te aha, koirā te toru tuatahi a Golden State mō te pō nei e hoa e mōhio nei tātou koinei te taera o Golden State. Ka kite ake tātou me mea ka whakatau tēnei i te wairua o tēnei kapa. Nō reira, he hāmenetanga anō ka tukuna ki waho, āe, ki te, nei, i roto i ngā karu e hoa, ko ngā kare ā-waho kei te tau engari ko ngā kare ā-roto e hoa kei te pukepuke. E kare, mēnā e kitea ana koe i a Te Rimana e tau ana ia o roto i tāna mahi tākaro. Kua tata moe a Māori. Oho! Heoi, i a tāua ka, ka kōrero mō te irimana, Kua whakakūititia te āputa ki te tahi piro, tērā ka whakawhānuitia ki te 33 ki a Te Irimana, 10 ki a Dom. E hoa, ko te uaua ki te tākaro ki a Golden State, ko ngā whiu e toru, nā te mea, ko ngā kaitākaro maha o roto i te kapa ka taea tērā. Āe, e tika, ehara i te mea e ngana ana rātou, well, ehara i te mea e ngana ana a Dom te whakamahi i taua rautaki kia whiu mai i te rārangi toru. Erangi, ko tāna pea, me whai wāhi atu ia ki roto i te kī, nē? I reira pea ka whiwhi i te, i te maha o ngā piro ā roto i tēnei kēmu. Āe, tika rawa atu tāu. Hoi nō, e kite ana i te, i te pāoa me te karo o Te Irimana me tana kāhui o ngā Nets. Ā, he taumata kē atu taua rautaki mōna, and i āta Whi, i āta kōrerotia e ia mō taua rautaki i mua atu i te tīmatanga o tēnei kēmu. Āe, heoi, ahakoa te pai o te rautaki i kotiti te whiu, nō reira ka hoki anō te pōro ki a Mills. Ko te irimana tēnei kua puare mai he āputa ko te maka tuarua. Me te aha, ahakoa i puare te ringi, i kotiti te whiu. Nō reira, ka hoki anō. Kei te tino tauutuutu te rere o tēnei tākaro, me te aha, kei te rongo au e āhua mauri rere ana pea tēnei tokorua i tēnei wā, kāore anō kia tapatahi te haere, kāore anō kia tapatahi te waihoe i a tāua ka kite ake i te hāmenetanga e hoa. Tēnā pea kei te whakamātauria e rāua tahi, ā, he rautaki e pai ai mō te toenga o te kēmu. Koinei te rauna a te wahanga tuatahi mō tēnei kēmu nā reira, ākuanei pea, ā, hei te, hei te wahanga e whai ake nei, ka kite he rautaki hou, otirā kua uru atu, ā, ngā kaitākaro hou ki roto i ngā kapa e rua, arā. Koia, nō reira, ka haukotia te pōro. E rima hēkona e toe ana i tēnei koata, e kite ake tātou mema rānei. Kore ira waru hēkona e toe ana, kite nei tātou i a Steve Kerr, kua tū ia i tana tūru, e rērere ana i te rārangi o waho. Heoi, ka mau tonu ko tērā wā, kore ira waru hēkona e toe ana, 15 ki te 10 ngā tatau e hoa i te mutunga o te koata tuatahi. Ō whakaaro ki tērā koata rā? Āe, e tika rā ō kōrero i te āhua tākaro tāutuutu rāua tahi i roto i taua wāhanga tuatahi, ā, me te mea noki, ā, he kore ira waru hēkona e toe ana roto i te wāhanga tuatahi, nā reira, āe, tēnā pea kei te āhua whakamahana tonu ana rāua, ā, ki tēnei kēmu. Āe, koia e ika, nō reira, kua kite ake tātou i te mutunga o te koata tuatahi. Kia mōhio mai koutou i te kāinga, e whā ngā koata ono meneti te roa kei mua te ihu o te irimana. Kia whakakūititia e Dominic tēnei koata tuarua, me aha ia e hoa? Me whai i ngā tāngata i ngā kaitākaro pērā i a Thompson, ā, i a Curry. Ā, ko rāua tahi ngā tino ika āwhiro mō tō rāua tīma, see, koia! Anei, e noho nei ki taku taha, e hika mā ko te matua tangata e matakite nei, i te, e kauhau nei i te rongo pai. Arā, ko Clay Thompson tērā nāna te mātāika o te wāhanga tuarua nei, o te koata tuarua nei, me te aha, kua whānakohia te pōro, he pōhiritanga mai tēnei ki a Kyrie Irving, kia whakawhānui anō i te āputa. E hoa, Tīmatanga pai mō te tokorua nei. Āe. E hoa, e hoa. Ehara i te tīmatatanga pai mō te tokorua nei, he tīmatatanga pai mō Klay Thompson. Mō Dominic. Mēnā e whakarongo ana koe e kara e Dominic, tēnā, whiu tonu atu i te pōro ki a Klay Thompson. Kei a ia te mana i tēnei wā e kara. Āe. Arā, te kōrero. Ka whakamātauria te mahana e kīia nei he heat check. Kua hoki anō ki taua tangata rā ki a Klay Thompson me te aha e karawhiu iho ana i te pōro e hoa kua puta te ihu o Dominic mō te wā tuatahi. Āe, e āta tiro haere ana au ki a Te Irimana i tēnei wā, ehara i te mea e noho tau ana ia i tēnei wā, ā, erangi, ā, he maha tonu, ā, te, he maha tonu te taima ki runga, ā, i a rāua tahi kia tākaro i tēnei wāhanga tuarua, arā, kei a Green te pōro. Horekau au i tino pai ai ki te kaitākaro o Green, nē? Āe, ehara i te kaikōkiri pai, engari mō te taha pea ki te ārai, koira pea tōna tino pūkenga. Engari, i a tāua i kōrero i te koata tuatahi, i kī tāua he tauutuutu te rere, engari i tēnei koata, e hoa, ko taua māku a te kaiautaua i tino pari te tai Ki a Dominic, heoi, he torupiro ka whakatauria e tā tāua tangata e Te Irimana. Me te mōhio noki, ā, tēnei pea te rauna paitu paihinga hakamutunga mō tēnei kaupapa nā reira, the heat is on, e kara e te ao. Oh, e hoa, me te aha, ko te tangata e whakahana ana i te umu pokapoka i tēnei wā ko Kevin Durant, Me te aha, kei wareware te kounga o ngā kaitākaro i roto i tēnei kapa Brooklyn Nets, ahakoa kāore i pai tā rātou tākaro ā-kapa i tēnei tau. Ko te momo i a James Harden, i tēnei tangata i a Kyrie, Kyrie Irving, um, i a Kevin Durant i whakakanohi mō tēnei kapa. Nō reira, arā ngā takitahi kei roto i tēnei takitini, he maroro koti, ko, koti ihuaka, ā, he ika haehae kupenga. Heoi, ka kite ake tātou, Jordan Poole tēnei e rapu ana i tā rātou tangata, i a Klay Thompson me te aha? Koia, koia. Takoto noa e hoa mā. Ko Dominic tērā e whakakanohi ana i te taumata o Golden State. Nā reira, ko rātou tērā i toa whakaihuwaka mō te kaupapa, mō te whakataetae o te NBA i tēnei tau. Arā, me te mōhio, i whara a Klay Thompson i, i ngā tau e rua ki muri. Nā reira, i tōna kaha kia uru atu ki roto i te, i te kapa anō, ai, kāre he kupu mōna, he tuahangata pea. Koia, pai te ārai a Green me te aha, mai i tai ki tai. Ka whakahaupāruatia ngā tatau 22 ki te 22. Kyrie Irving tēnei e kimi ana, e hahau ana. Curry tēnei, Seth Curry, koinei te tuakana o Steph. Nā, me te mōhio anō, he, he mōhio hoki te tangata rā ki te kuru mai tawhiti ki te kuru toru piro, pēnei i tēnei. Heoi, kotiti tērā nā Klay Thompson. E ōrite tonu ana ngā tatau nei i te wā ka māturuturu iho i tēnei Te koata, oh, puare mai te āputa. Erangi, kāore anō a Durant i whai, erangi, kei reira anō te piro mōna. Āhua pōturi e kara e te rimana, erangi, i reira koe, i reira koe. Āe, me te aha kei te menemene a te irimana. Mua paku tōna ihu, ka kikia whakawahotia te pōro. Jordan Poole tēnei. Anei a Golden State, ā, e whakakano, e whakatinana ana i tā rātou kīwaha, Haramai te ngaru nui, haramai te ngaru roa, haramai te ngaru o Golden State Warriors. Koia. Heoi, taua tai āniwhaniwha ka tukia e tēnei kapa, e hoa, kotiti rawa atu tērā. Kia mōhio mai koutou i te kāinga, me mea he whero tērā rama, kua mōhio koutou. He tino kotiti rawa atu te whiu, me mea ka kākāriki, e kī ana i tēnei ko te Irish Green Green, koirā tā rātou e whai nei kia tino eke, ā, kia tino uru ngā kuru ki roto. He rangi āhua taumaha nē, mēnā kei a koe tētahi tāngata pērā i te Erimana, ā, E, e karo ana, e pāua ana i ngā piro o Golden State. Erangi koia ko Stephen Curry, he would make that in real life, erangi. Āe, i reira tana hoa hei tahitahi i ngā kongakonga me ngā maramara me te aha, koinei te three point play tuatahi o te pō i kite nei tātou i haruru te taiwhanga me mea ka whakaoreore koe i tō raumamao, koira te hua o te whakamanuhiri Arā, koirā te hua o te tākaro ki tō ake taiwhanga. Ka taea e koe te whakapōraru i tō hoariri puare mai te āputa i tawhiti, heoi, kotiti tonu. 30 hēkona e toe ana i a tātou ka whakatata atu ki te haurua tanga o tēnei whiringa toa. Mō Eke Panuku, 24 ngā piro ki te 24, he ōrite ngā piro mō te tokorua nei, me te mea noki, kātahi anō ia kua whiwhi i tētahi piro a Tīrimana, nā reira, tēnā pea ko ia ka eke ki mua mō te, hei te whakamutunga o tēnei wāhanga. Āe, i te mutunga o te koata tuatahi, e rima te wehenga piro, heoi, he aha te whakatau a te kaiwawao i konei? Āe, he hāmenetanga, nō reira, ki te pahawa tēnei, ka puta te ihu o Dominic i te haurua tuarua, 18 hēkona E toe ana i tenei tātou, Blake Griffin, ka maka whakaroto, ka kikia whakawahotia, Mills, whero rawa atu. Nō reira, e ono hēkona, rima, whā, oh, Steph Curry! Ai, i tata, ka riro mā Steph Curry ngā piro whakamutunga o te hāwhe tuatahi e hoa, me te aha, i kite au i a Te Irimana e pēnei ana, he tohu tērā e werawera ana ōna ringa e hoa. E rua pea ngā take e pērā rā, tuatahi ko te āmaimai pea, tuarua rānei ko te sweaty. Kare he kupu i kō atu, sweaty. Engari, e hoa, tēnā, kia titiro ake tātou, he aha rā tā tāua, tā rāua e tākaro ana i tēnei pō? Ko te waimārie ka whakawhiwhia ki tētahi PS5 e 2000 tāra me te NFTiki whakahirahira katoa. Ko wai ka eke? Āe, e hoa, kua kite nei tāua i te hiranga. Kaua o te tākaro, engari ngā mea e tākaro nei rāua, arā, he NFTiki, he PS5 e 2000 tāra anō hoki, e ru, e rua anō ngā koata e toe ana, Me aha tēnei tokorua kia papatū ai? E rongo ana i te āmaimai mō te tokorua rā, erangi, ehara i te mea kua tawhiti kē ai ngā piro, arā, kei reira te toru, homai te toru, e Curry! And koirā te rautaki i, i whākina atu au ki a Dominic. Whakamahia, whakamahia nuitia i a Steph Curry rāua ko Klay Thompson hei painga mōna. Hoino, ko te set up, nē? Me āta whakarite i a rāua tahi. Oh! I a tāua, ka kōrero Sera i tata, Ruakarapīpiti ngā kurunga mai tawhiti. Anei te whakautu a Kevin Durant, māmā noiho tana kōkiri ki roto i te peita. 30 ki te 30 ngā tatau, ka kite nei tātou ko te tangata 30, tēnei ko Steph Curry. Hāmenetia. Hāmenetia. A tōna tuakana. Kāore e kore, i a rāua e tipu ana, i pērātia hoki i te kāinga, heoi, kei te whiringa toa tātou o eke panuku me te aha, haruru ana tēnei taiwhanga o ngā Brooklyn Nets. Āe, te kounga hoki o te wairua whakataetae e taea te kite i waenganui i a Dom raua ko Te Irimana. Ā, hoino, Ehara i te mea e āta kōhimuhimu rāua tahi ki a rāua tahi e ātua, e āhua whakatoi ana i a rāua tahi, kei te āhua tau. He aha ai pea, ki ō whakaaro? Ā, ki taku titiro e hoa ko te āmaimai i pērā ai, heoi, koira te kākāriki i kōrerotia ai i te hāwhe Klay Thompson, e tino tau ana ana kuru i tawhiti i tēnei. Kei a ia te flick of the wrist, nē? Āe, me te aha, headband Klay e hoa, e mau nei ia i tana tīpare mā. Mōhio nei tātou, ka mau ana a Klay Thompson i taua tīpare mā, oh. Me tūpato. Ka weto ngā raiti hoki ki te kāinga, heoi, ka haukotia te pōro, ka wāhia te rārangi, engari ko te tangata pōturi rawa o te papa ka maka te āhua nei, he tākaro toru piro? Āe, he tākaro toru piro. No! E kare. Koira te take ehara tāua i te kaiwawao, he kaiautaua noa iho tāua i tawhiti. Splash tā Steph. Āe, koia te kōrero, paratī ana. Oh, rawe te maka whakaroto ki a Drummond. Me te aha, tai piro te āputa i waenganui i tēnei tokorua e hoa. E tino hiahia ana, e tino tata ana tēnei tokorua. He tohu tērā kei te tino hiahia te tokorua rā ki ēnei o ngā taonga, otirā kia whaka, otirā kia whakakanohi i wā rāua nei whānau, hapū, iwi, kia toa i tēnei kaupapa o Eke Panuku. Ā, he werawera ināianei a Steph Curry. Āe. Pērā i te boil up, nē? Werawera rawa atu. Koia. Kaua ko te boil up i te rangi tuatahi engari ko te boil up i te rangi tuatoru. Koira te momo o curry. I a tāua ka kōrero curry, Whero. anei te tuakana. Āe, red curry tērā. Heoi, Wiggins kei a ia te pōro. Oh. Whānakotia. Makaia atu ki a Simmons me te aha e kite nei tāua i te mamae, i te auē a ngā kaitākaro. He three-point play tērā e hoa. Ā, ināianei ki te kite i ngā tokorua rā kei te āhua pukuriri, kei te āhua amuamu ki tā rāua tīma i tēnei wā. Koia, oh, i a tāua ka kōrero amuamu. Step back three mai i tā tātou tangata. A Steph Curry, kei a ia te spice. Whew! Āe, kāore, oh, rawe. Te hopu tūpana, Drummond, oh, whakahoki ia i ngā piro 43 ki te 43 i tēnei wā. E rua meneti e toe ana i tēnei koata tuatoru e hoa. Tē taea te, tē taea te āta whakamahere i tētahi kēmu pēnei rawa te pai. Mēnā ka hoki atu ngā whakaaro ki te wā i tākaro tuatahitia e Tīrimana, e Tom i tēnei kēmu ki, ki Rotorua rā, ehara rawa i te tino mātanga mō tēnei kēmu. Erangi, tāria te wā mō te kotahi marama kia pahemo, arā, Kua ako rāua tahi i ētahi tiriki hou pea. Ngā cheat codes me kī, nē? Āe, koia. Me te aha, kite nei tātou, mehemea ka puare tērā tokorua a Klay Thompson rāua ko Steph Curry. Tērā e whakahaeretia nei e Dominic kei te kapa kahurangi. Oh! He hāmenetanga tērā, nō reira, Simmons, kia puta ai te ihu. Ngā Brooklyn Nets me te irimana ki mua, te tuarua ka riwha. Nō reira, kotahi meneti, 30 hēkona e toe ana e hoa. Āe. Tau ka whakatata atu. Oh, rawe te ārai! Koira te pai o Drummond ahakoa tana pōturi, mehemea kei roto ia i te peita e ārai ana, me te peita e kōkiri ana! He mōrearea, he uaua tō tangata, Draymond Green tērā. Nā, kei taumata kē atu te tākaro, te kounga o te tākaro o Drummond ināianei, tā te mea kua wetohia i tōna tohu ahi i tēnei wā e whaka, e mea ana kei a ia ngā pūkenga katoa ināianei mō tēnei wā. Otirā ki a Curry anō noki, kua wetohia tōna tohu ahi. Koia. Erangi. Kua tīneia te ahi, me kī e hoa. Aldridge tērā me tana pahi, ā, pāhi, hauwarea noa iho, Iguodala i tawhiti, koretake. Heoi, ka haere ki tēnei tangata nei, Kanikani, ki a kani. Curry. Oh. Āe, ka hoki anō ki te tangata pōturi katoa kei runga i te kōti i tēnei wā. He ai ko ia te tangata ka wāhi i te kōti, ā, e oma ana i tawhiti. Horekau ia i te tino aro ki roto i te peita, otirā ki roto i te kī. E tatari ana kia hoki ko muri ai tōna tīma, otirā ngā hoariri, kia tae atu ki tā rātou peita, tā rātou kī. Koia, nō Ka reira. tūtaki ki reira. I a tāua ka kōrero tūtaki, tē taea e te tangata rā te whakatūtaki i te pōro ki te tīteretanga o te kupenga. Harris, maka whakaroto ki a Aldridge, kotiti. Kotiti te whiu rānei, he pai noa rānei. Hea tērā, offensive foul? Ai. Ai, he. Tirohia, tirohia e kara. Ā, kei te menemene tēnei tokorua, kei te koa rāua. Me te aha, e hoa, i tua atu i te toatanga o ngā paraihe, ko te wheako, ko te tae mai, ko te tūtakitaki ki ētahi hoa hou, ā, he wheakotanga pai i a tātou ka kite ake Draymond Green ka karawhiu iho i te pōro. Iwa hēkona e toea ana i tēnei hauwhā mai i tawhiti! Kotiti. Whero. Āe, nō reira, kei te kotiti ngā maka i tawhiti mō tēnei tokorua, heoi, i te mutunga o tēnei, te koata tuatoru. E hoa, ka rau te mōhio ko wai kei mua nā te mea kei te pēnei. Ki taku mōhio ko Dominic tērā kei mua mā te kotahi piro. Kua 10 hōtaka rāua e pakanga ana ka eke mai ki tēnei ki te koata whakamutunga me aha rāua? Me. Whai piro? Whai piro tuatahi, otirā ka rua me karakia nē? Koinei te wāhanga whakamutunga, te kōta whakamutunga aroha mai mō tēnei kēmu, nā reira, ā, it's anyone's game at the moment. Āe, koia. Me te aha, he pai ki au, he tino whakaaro Māori tērā whakaaro, ā, me karakia. Nā te mea kua wherū te tinana, kua wherū te, ā, te hinengaro, kua wherū ngā matimati o ngā kaitākaro nei. Engari anō ko te taha wairua ka kawe i a rāua ki te pae o angitū, ki te pae o eke panuku me te aha ko te alley-oop tuatahitanga tērā o tēnei whiringa toa. Anei te whakautu a te Irimana. Mō te roanga o te pō kāore i tino eke āna kuru i tawhiti. Nō reira. Me kaha whakamahi ia i a Durant pea, nē? Koia. Ko tōna ingoa kārangaranga, ko Pūngāwerewere. Why no? I reira tonu a Curry, ā, e, e kitea ana he aha ai ko ia tērā, ā, kei ngā taumata ikeike, ā, mō te whiwhi piro ki te rārangi tua, ki te rārangi toru, nē? Āe, koia. He All-Star ia. Kātahi anō ia i kapo i ngā MVP titles e rua. Tokorima, tokowhā, tokorima pea ōna, ōna trophies mō te NBA nā reira, āe, kei a ia te, kei a ia ngā, ngā pūkenga rau. Koia, me te aha. Te āhua nei kei te ngana a Te Irimana te whakakūiti i te āputa mā te kuru i aua kuru toru piro Heoi, kei te tino whero rawa atu i tēnei wā he maka whakaroto. Ka whānui anō te āputa ki te rima piro, whā meneti e toe ana. Oh, Kururaki e kara he tirimana kei te, kei te rongo pea i tō tino āmaimai ināianei. Āe. E āhua tawhiti haere ngā piro i tēnei wā, 54 ki te 49. Inā ka taea te whiwhi piro a Dominic mō tēnei half, mō tēnei wāhanga whakamutunga, tēnā pea ka kapi i tēnei koata māna pea ka whiwhi i ngā taonga. Koia, e kite nei tātou mena ka hāua te ngira whakamutunga ki te kāwhena. Āe, me te aha, he tākarotanga toru piro anō. Ahakoa ngā menemene i ngā mata, kaha pātōtō ana a Te Irimana i ana pātene, E hoa, ko tāku me haere mā roto. E ono piro te āputa i tēnei wā, ko Te Irimana ka puare mai te āputa, ha! Rawe te ārai. Koira te kōrero, ko te offence ka toa i ngā kēmu engari ko te defence ka toa i ngā championships. Kite nei tātou i te ārai a tēnei kapa. Rawe te ārai. Āe, ko John Cena kua tae mai ki te, ki te hōtaka nei. Ka hoki anō te pōro ki a Golden State. E toru meneti e toe ana. He wā tonu kia whaka Kūititia te āputa, heoi me ārai rātou, rawe te ārai a Drummond, ka puta anō ki waho. E hoa, me whai inu au, kua nui rawa aku pahupahu. He pai, he pai. Jordan Poole tēnei. Puare te āputa. Te āhua nei kei te maumau tā taima rātou i tēnei wā. Anei te tangata e whakaiti i taua āputa. Te pūngāwerewere, Durantula, te ingoa kārangaranga o te tangata nei. Tēnā pea ko te rautaki o Dominic i tēnei wā kia maumau wā, nē? I a ia ka whai i te pōro ko tōna pea kia, kia pāhi i te pōro ki ōna, ki ōna kaitākaro mā rātou e maumau i te wā, tā te mea rua miniti e toe ana ki runga i te karaka i tēnei wā. Kei reira a Thompson. He's been splashed tonight. Koia, arā te kōrero ko ngā parata paratī. Makaia te poro ki a Iguodala, ko tētahi kei runga i te papa. Ooh, E kākāriki ana a Kākāriki me te aha. 10 ngā piro te tawhiti i a Dominic ki a Te Irimana i tēnei wā. Rua miniti e toe ana e te whānau. Drummond. Kotiti. Kua roa nei tēnei tokorua. E kore nei e whai piro, nō reira, he rawe tērā. Kia kite nei tātou i ngā pūkenga o Klay Thompson, tana mōhio ki te whai piro i tawhiti, i tata anō hoki. Kotiti te pāhi kua haukotia e tēnei kapa e Golden State Warriors, ko wai atu kua kākāriki mai a Klay, heoi, i kotiti te maka. Kevin Durant, whānakohia te pōro i a ia me te aha i tawhiti, takoto noa e hoa mā, te āhua nei. Kua tawhiti rawa tēnei pae hei whakamau mā te irimana kei a ia te pōro. Ko te whāinga kia kikia whakawahotia, anei te tangata, Kevin Durant. Drummond, kei a ia te pōro. Ka kikia whakawahotia ki a Durant. Tāna he ka ngana ki te maka whakaroto. Nō reira, ka huri anō te pōro ki a Curry. Āe, āhua whero tērā raiti. Nō reira ka kotiti, kāore e riwha. Anei tana tuakana a Seth Curry. Tata haukotia te pōro ko puare mai te āputa me te aha! I muri i ngā mēneti e hia kē nei ka whai piro anō a te irimana. Kikia ki a Iguodala, Curry. Ki tenei tātou ko ia tērā kei te whakapau wā noa iho. Kei te mōhio ia, kei te tata mai te whakakukūtanga o tona waka ki tua o te moana. Ki tenei tāua, tātou i tēnei tokorua. E arohaehae ana, e aro hōmiromiro ana. Tau te wherū ki a rāua, ko tau hoki te wherū ki ngā kaitākaro. Anei te pae whakahirihiri, kua piki mai ki runga i te papa. Aldridge tēnei kei a ia te pōro, engari ka tū ia ki waho. Tēnei tātou Steve Nash, pūkenga rau. He tautōhito e tuki atu ana ki a Kerr. Reira, e iwa hēkona, waru, whitu hēkona e toe ana me te aha ka hāua te ngira whakamutunga ki tēnei kāwhena E hika mā, 2, 1. Arā te kuru whakamutunga o te kēmu ka kotiti. Heoi, e hika mā, anei tō koutou toa, anei tō tātou toa whakaihuwaka i konei i eke panuku. Ehara i te mea ko ia anake te toa o tēnei tukinga engari ko ia e hika mā te toa o eke panuku mai i te tīmatatanga 10 katoa ā tātou hōtaka me te aha kua turakina e ia tētahi tokoiwa, ko te tangata whakamutunga ka turakina e ia i tēnei pō, ko tā tātou tangata ko te irimana e hika mā, heoi kua kitea ake te toa, ko te tangata kua eke panuku, ko te tangata kua eke Tangaroa, ko te tangata ka whakakukū tana waka ki uta, arā, ko wai atu, ko Dominic Me te aha, e hika mā, i mua i tā tātou tahuri atu ki tēnei tokorua, ki te uiui ki a rāua, ka tika me mihi ki te whānau o Dominic i tēnei wā kua uhia ki te kākahu taratara o mate ko tō rātou koroua tērā ka whakahokia ki te uma o Papatūānuku i roto i te wairua Māori ka haere ngātahi tēnei mea te ao, te pō, te ao kikokiko me te ao wairua nō reira, ā, koinei tētahi whakamāurutanga pea o te mamae kua uhia ki runga ki tōna whānau. Heoi, i a tātou, ka āpiti hono, ka tātai hono, ko rātou ki a rātou, ko tātou ki tēnei taiwhanga, ka hoki mai ki a Eke Panuku, ko D'Angelo Martin tērā e tū takarerewa ana me tā tātou tangata ka tae tuarua mai i tēnei pō me te irimana. E kara e te Irimana, ā, kare anō koe i tino eke i tēnei pō, te whiringa toa mō tēnei kaupapa o Eke Panuku, i, i aha koe, i ahatia? Ā, taku mahara i te rauna, ā, te koata tuatahi, tuarua, he tino tata, ā, tuatoru hoki, ā, i te, i mua ahau i te tīmatanga hoki mō te wā poto nei, ā, he pakanga pai, ā, i te otinga atu i te, te koata tuawhā, Ā, i āhua heke aku rautaki, ā, yeah, and i te mutunga iho ko Dom tērā, ā, i, i eke panuku, nō reira e mihi ana ki a ia, kātahi te pakanga ko tērā. Nā, i te pōhēhē koe i te tīmatanga o te kēmu rā, kei a koe, ko koe tērā ka eke panuku i te pō nei? He aha ō whakaaro i te tīmatanga? Ā, i te tīmatanga i taku wā i tae mai au ki konei, ā, ehara i te mea i mōhio au ka eke panuku i te pō nei, ā, i te mea kāre au mō te tākaro i tēnei kēmu, ā, engari, ā, e poho kererū ana au, ā, mō aku mahi katoa i roto i tēnei o ngā whakataetae, ā, i te mea kāre au mō te pā i te, te pereiteihanga tuarima o te, te controller me kī mō ngā tau e hia kē nei, nō reira, yeah, poho kererū ana au i aku, aku mahi and, um, Yeah, kia ora. Ko koe tērā, ā, i eke ki te whiringa toa, i aha ō wheako o roto i tēnei terenga o Eke Panuku mai te timatanga tae noa mai ki te pito mutunga o tēnei kaupapa? Ā, pea ko te rautaki, oh, te wheako matua, aroha mai, ā, ko te haere ki te taiwhanga paetū pae hinga, e, no, koirā Ā, i haere au e toru ngā wā, and koinei te, he āhuatanga ōrite tērā wairua, ā, ka wikitōria, ka hinga rānei, ā, nō reira, nā tērā, tērā wheakotanga, ā, i tau ai taku wairua i konei, i te kaha katakata, i te kaha, ā, menemene māua tahi, ā, ko, ko Dom. Ā, nō reira, he pai te wairua katoa, ko tērā wheakotanga, ā, otirā te tūtaki ki ngā tama katoa i roto i tēnei o ngā whakataetae, koia. Ā, e te Rimana, nau anō i kapohia i tēnei o ngā āhuaranga i whai wāhi ki te toa a Whiringa Toa mō tēnei pō, nā reira tēnei au e mihi atu ki a koe e Kara, ka hoki atu ki a koe e Te Aorere. Āe, kāti, e mihi ana ki tā tātou tangata ki a Te Irimana, ko ia tērā i eke ki te pae o hoki korenga ki muri, arā ko te pae tū, pae hinga, e toru ngā wā, i tēnei te wā tuawhā Kāore ia i waimarie. Heoi, e hika mā tēnā, kia titiro ake tātou ki ngā taonga ka whakawhiwhia ki te toa whakaihuwaka o tō tātou hōtaka. Ko te waimarie ka whakawhiwhia ki tētahi PS5 e 2000 tāra me te NFTiki whakahirahira katoa. Ko wai ka eke? Āe, nō reira, e hika mā, he NFTiki, ā, he PS5 e 2000 tāra anō hoki ka whakawhiwhia ki a Dominic, ko, ko mātou tērā, ā, e whakariterite ana, ā, kia tahuri atu ki a ia, me te aha ko te pā mai ki taku taringa, kua rite mai ia tēnā, kia tahuri atu tātou ki te toa o tā tātou hōtaka. Āe, e tika rā e te whānau ko tō tātou toa mō tēnei hōtaka o Eke Panuku 2000 ngāhuru mā rua, ko Dominic. E te, e kara e te raukura nō Te Kura Kaupapa Māori o Māngere. He aha ō piropiro i tēnei wā, Chief? Ā, tino harikoa ināianei, ā, i toa au i tēnei, ā, 2000 me tētahi, ā, pureihana rima. Tino hīkaka ana te ngākau. Ka ahatia, ā, e koe me ēnei o ngā taonga? Ā, ka hoatu au i, um, te Pereihana rima ki tōku, ā, irāmutu, nā te mea, um, ka tae mai ia ki tōku kāinga, ā, matua kēkē, matua kēkē, ka taea au te tākaro i tō Pereihana rima, ā, tino, ā, tino hōhā tērā ēnā kōrero, nā te mea, ā, ka hoatu au, ā, ka hoatu au, um, te Pereihana rima ki a ia. Āe, atu i te pereihana tuarima kua, kua whiwhi anō koe ko te 2000 tāra, arā me ngā NF tiki, ā, nā reira ka ahatia me ērā? Ā, tērā pea ka, um, ka noho haumaru te 2000 ki roto i tōku, ā, piggy bank. Mahi tika ana? Āe, me mahi tika ana. Nā reira, he, he, ā, he tohu whakamaumahara tēnei māu, ā, i a koe e kapo ana i tēnei, ā, hōtaka o Eke Panuku. Who's this dedicated to? Ā, ki tōku koro, ā, koro James koukou, ā, ki runga koe. He whakaaro, he kōrero anō, ā, mō ō wheako, otirā, mō ō tapuae i takahia e koe i runga i tēnei hōtaka o Eke Panuku? Āe, Ā, he mihi nui ki ngā kaitākaro katoa kua rauika mai i tēnei kaupapa, ā, eke panuku, ā, e maha ngā whakawhanaungatanga ki waenganui i a mātou me ngā Paratas. Ā, he mihi nui ki a Arataua, nā rātou tēnei kaupapa i whakahaere, nō reira, ā, nui te aroha, nui te mihi mā rātou. Ā, tangata hūmārie, tangata ngākau māhaki ki te kaupapa, arā ko Dominic tērā i kapohia i toa, ā, i tēnei, i tēnei whiringa toa mō Eke Panuku mō tēnei tau. Erangi, ā, ka hoki atu ki a koe ki roto i te taiwhanga e Te Aorere. Āe, tēnā rā koe e hoa, ka hoki ki ngā kōrero o te karakia whakakairangi i te tangata e kī nei, Kia hoaia koe ki te pūtiki whara, kia tiaia koe ki te manu rererangi, ki te rau o Tītapa, kia pai ai tō haere i runga rā. Ko koe tērā e hoa Dominic. Ka tiaia ki te kaiwharawhara o Angitū, ka whakaheia tō kakī ki te mētara koura tuatahi o tēnei te terenga hōtaka tuatahi o Eke Panuku i tēnei tau, te tau 2022. I a tātou ka kite ake, āe, ko, ko D'Angelo tērā e ngana ana te whānako, te whakawhanaunga ki tana hoa hou, me te aha, anei ngā paraihe ka tukuna ki tēnei nā, he teihana tākaro tuarima, e 2000 tāra me tētahi NF tiki. Nō reira, e hika mā, ko te mihi tuatahi e mihi ana ki a Dominic, ko ia tō tātou toa. Me te aha, ko te mihi tuarua ki ngā kaitākaro katoa i whakakukū mai, i tae mai ki tēnei terenga o Eke Panuku, kāti ko te mihi whakamutunga ki a koutou, ngā kaimātakitaki kei ngā pā kāinga o te motu, i kai mai ō koutou kamo ki tēnei toa whakaihuwaka, ki tēnei hōtaka, ki tēnei pāhotanga mataora o Eke Panuku, Eke Tangaroa tēnei e tau nei.